Amsago night tonight joto khapani ta khote bu khoksong joto notice team night tonight no hai no buskang manu jo phiu ka tam ke no joto no semino 26 asram badi consensus ni bising khopjak sikare bari kamini lai thanai sal kolongma angai thangka tako amri deborma Bwtharjakmani fungai siri siri phungni 5ta ni jorawa basai bari hatiwa wa phalna phaitaniwa lama nokganani lama kinarano Bwtharjakmani haikeba mangka thimanmani Patimungo tamni ke nor jotono saimono belaino bini thimano ti tabuk belaino tungphla laijak haikeba boni amchai haikeba boni kamiwa belaino unang laijak abo haino mangpli pheba abono ti mungsapano srai sarengya ko tabuso joroti pheba tinwa takho omri debormano Bwtharjaknai ronti tamumanka haikeba tamu justice jangnan thangai tong abo tini notice tibni khakti norok srai no mangpli nugi manai tei norok saimanai abo haino tabuk Amrit debormani je thithangna Amrit debormani hik je Khowai Samir deborma bai Mithun debormana Khowai tamningke abo haino lai thanglai salkisa sakang rogobo brongni je takho Amrit deborma kathang tongpruwa brongni noganawo je kaisa buphang je buphang ka dalai thanini aproni simna ampai lejaknei takho Amrit debormani hik samani je LT thithangja Amrit debormani hik samani apro rogo je ampai lejaknei mane phya abon tebisi saldai awino takho Amrit deborma naitoksing sono yakari thangmani abo hai Khowai chamung takho Amrit debormani hik ne phajingtei pheba kukuboida brok da Bwtharka hekaba tamo Samir deborma bai Tabuk Mithun deborma borok de Bwtharka Tabuk srai serengya ko pheba abono tino tini haino hai belaina wana masingsa amang blekase phekya Tabuk borok no romitlang thangjaka Samir deborma bai Mithun deborma no borno Tabuk Khowai ni kotor to ni jangnai haikaba tisa jangnai dorbana ko tisa tamone parebono borokni jawab na haman parena soimanai abhaino champahar PS ni site mumbai romitlang jakha borokno Khoroknwi Romjak pheba uklogotai kyabde tong haika borok da thik Bwtharka tan bagai borok Romjak hamale abono Tabuk Samir debormani je kok satani rogo kisi sabini by mistake dangka haikaba bobo hayinka tinibo je phungsa buma by de lai thangka abro kaisa main target khlaijaka tei hingangke tei kaisa hingangke phungsa buma by bahika lai thangka abo to tongono pheba bini yak rogo je nopalis phulu haikaba phuluwaisa phulyawaisa abhaike kok satani abono je bini jawab na hartaniwa bojja kok sataniwa bini abo miliya haikeba kaisa te kaisa o khapiyangi tong abono tei kisa bono daut sanamjaka haikeba khlaikya je tabuk thithangnai LT Amrit debormani hiksong pheba obhaino belaino wanama singsa bini yago nopalis de phuljakni bosamani aje mangka thimana bai bini nok belaina haksal kenor jotono saimono onogo loglogi nopalis phuli phaibo nopalis kotal phuli phaibo him kahanga 20 hoite 25 minute ni lama hairok chalan binabo asaka haksal je tabuk Amrit deborma takho LT Amrit deborma abo Bwtharjakmani jaga bai ganga botiniwo aroni badar hati roite se kipil phaipropan to bin nopalis to tam hinai ajagawa ranai thangnani kokhai deba 20-25 minute thingai to joto nopalis ranai thango obahino pheba apro chop kolai tongmani abo kekenor sung phunugi malia tamnike community guidelines screen ni bai abo belaino phunuk togya tofano kaisa TNT channel phunuka norok naine je arabo srai nugana chop thai phai tongmani chop thai phai tongmani belaino wanama singsa obahino tabuk borokno Khowai kotor tisa jangmani jaklo borno uklogo tei sab tong haikeba borok kni de na borok da Bwtharka tama srai abo tabuk skang angkhari phainai tei belaino wanama singsa te kaisa kok ngangke tabuk takho Samir deborma je chairman gopalnogoni je chairman bin nukhungo borok thangya hanai samani pheba chairman ni khoktibo srai no norok khnai manana tamni hingangke chairman o sawi khnar ga srai no chairman nogo thangka Samir deborma song thangai brok ni je jing Bwtharmani grei bahike jeng mazar beri mana hai kabang mo kok saimani pheba brok hingangke jefru jeng brok no kok singi hai ka brok ni thanibo jeng jefru jawab nayo pheba apro hingangke jeng chairman nogo thangya obahaino kok sau pheba tabuk srai mangpli jotno buskango bobo hai ingnai
borok da thik buthar ka ha ba borok da butharia abana tuina salai salai mangpuli notice tv ni bisingte faide ha kana ni alen shrapsa mangpuli ni bisingte Elemen sahab je thangna ke sal sekango je social media kamani nini mongoi te kaisa eba o Mithun eba siba borokni khoroknwi kogo nini ko kamani chairman nogo thangya chang kendo nung saka thachingo je an nogo thangka borok o thile mani beparo in sagara disrai srai bobo hai kok tuma abo tambai media person dong no borok to thangka ani mane odino bosungani odino ya aboni 10 dino borok annogo thangka kun ingkai ano songo dado ang chuno nanege dei chung botharia to tuina botharo hi muti chinu pore tabuk ke matra beton hai auto ma ko la noro bothan man tong mata hangkai o dado aple ya chung bosi botharia aple mani bosa kono bokrong bosi mai tong mano mo kok sakata mo chab sanaya ba o je siba 뭐 상고 아테니 사가다 아무 버리케나 상가 부터 뭐 하게 마장네 나또 버럭 가함 그 버럭 가함 버럭 앞에 깨버 와라니 깨버 불라니 베야 뭐 에몽 능메 베야 사나 베야 바게 너 앞에 가게 봐 이제 나 아부카 뭐야 그다도 좀 부터야 앞으로 꼭 사가다 뭐 제니 너 탕머니 뭐 तारिख रगो थांगना बो दिन रगो थांगना शनिबार तो ठीक है ना शनिबार रविबार हेमा दं थैमन ताइन दिनो थैमन ताइन दिनो अच्छा मिया सालसा केबें दंता सालनै मिया या बो thangna saptani singne थांनाय सप्ताहनि रबा अच्छा बो तारिख रग ना पुरो सम्भावना 22 तारिख थिउ ना 23 तारिख को निनो थांलागे बरक कनै तामनि बागै बरक थांगना चेरेमेन न खुंगो आबो नले ताम वान सन खरक जारनि चेरेमेन नंगै बरक फाइ साबे जनो माजरा बेरतनि खा ताबो ताम खायनानै दादो हिसं हाइ जे माजरा खायने बो मालांनाय आबो यंग माया हिस खाताव खंनो इंगे ताबुक नों यांगो थैनाय ताखौ अमृत देबरमानि जे बिहेक बसानि बागै जे वान समु जे ओ ताखौ अमृत देबरमा थैमानि बा बुनियाक नांगे जे थैकेना नाकेबा साक्साइसिंदा थैकेना नाकेबा बाहायके थैकेना नि वान समले बाहाय ना वान समनि तो आनि ताम वान समनि बोतिके बा थैकेना माने लामा किनारो जखन मानो हंगेबा अब केबोनि याक दं खामानि हिया खाय आसा खाय ते कायसा कौक साकाय कायसा खुंनाङि हायक्लाय अबो जे साकनि साकलमनि जे साकलम जखन करि खें खामानि इंगे आबो करि खें खानांगो तो कुनु केबोनि कायसा याक फन्तंग ना हिम आं बिश्वास खाय अबरक नरक ओ जाबो क्रिमिनल जे मादार एडेन्टन खाइदे न नर बसु जर्ति अबा हेरनो साइटो गय जा आमचानि तंबाय आमचानि सामुं तां तमन बागै लुकुर हटानि बागै नर बसु जर्ति सामुं ना आमतिरनो तो रमै शास्त्री मानिन गाहाम जग आन मते खाइ गतिनि मासा बथार गाते मासा न को बथार मानो हे दिबा आबो बागैनो बंनो शास्त्री मानान बागै आंबो नि मुंखाय आं मुंखाय फनिन्द देबरमा आं बर' बासे बायदि बायसे